Busu nang bata paro didi to. Bata rok mano bole. Bata mano. Busuk man tabo? Oh, wngkha ta. Hajar. Hajar kaisa mama ba. O phainai mas rogo tai maliya 3 mas ni. Oh, do, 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 do. Tok ma khe jako. No bu to kri ku. Manai. Khai, khai ke manai. Mana na. Maya tong na. Do, nin chwrai rok khe? An chwrai. Ano oro twi man nang yang to. Line tongo, hwnkhe ar thik mote chalokya ta. Bomo nwng sama da omo de. O line line samani. Abo ya, abo kayang para kaya. Para kotor abo. Line. Ek mas na singdi. Ek mas ni. Akai chini. Khulumya sa diksa. Ni chini ko naidi papai. Papai naidi. Aboni yagulo chini Da Pulen, bobo bohut din, din kokma lomoi, yakung maya, careless wngkha, akai bini belai khe choliya, a bagwi bono bo kaisa bumung rwkha, bini logi song phai nang thung o jaga phai na phainani bagwi, bono haino hai chini MDC sir no yaphar si tongo. Hwnkhe tei chwng joto yapha khwlamlai do. Hwnkhe chini Chairman sir? Ha? Samoli, Samoli. Samoli, oh. Bini babu no khasira lai se sin samani. Acha, acha. Oh, thik ache. Rom de, rom de, bag rom de. Bas, kamla budi ba budi chingla. Paiya, paiya. Paiya, paiya, paiya. Are, chairman sir, kaka. Yang nasidi, yang nasidi ko. Rinai nono. Kisa bere chep pundita. Nanya, nanya, nanya. Na, na, mutia. Yak, yak dur kede. Phungni simi tinta ADC village o, Lephunga, Somburam, tei Bujongnagar ADC village, Kamchikpra ADC village o. Chwng phungni simi je kwrwi nukhungo mairum, dail, alu, moso, piyaj, je wngmani chwng baglai tongo. Omo chini Tipra Mothani wngwi tai logi chini sub zonal ni joto adongrok borok yak bai yak rwlai chwng jotono ek loge thansa khai je kwrwi nukhung tei corona positive manjak je nukhungo chubachu khailai kwthwng. Bwswk family bakjakha? Tini mot 15, 15 families no. Chini MDC sir no belai hambai yapharo, chwngno logi ma bai. Chwng kisuta khna kha yang area o, covid affected wngma bai, kisuta family, osubida, kamla kamla kwrwima bai, borok thangbai yang chwng bono kisuta sahajyo khaina bagwi chini sub zonal pokho hoite somosto kormochari chwng jono kisa kisa rilaiwi chwng tini borokno sahajyo khainai hinwi nokhorjak. Tini no oro chwng Gamsakpura village ya ripaikha, tei kaisa village o chwng kaisa kainwi tongkho rinani, omo pai, ono pore chini program painai ta. Hwnkhe tei sanai chwng bobishoto bo je bubagra chini MDC chwngno je iyo naimani chwng bo khe sahajyo khainani bagwi chaitok tongo. Jate suru 15 jona ya chwng bebakno rinani bagwi thinango bo chwng chaitoknai. Hambai.